Sila bangso land patta lapen tea garden amokan council asiam tuleram ronghang mentu si kang tanpo keceng silo. Number 1. Ako number 2 bangke glass corner Jadov computer MS Agarwal Hanuman Bhandar joint store lapen Sri Mongol atumpan contract supply kipi mentu lokang tonpo. Labang solam tesin tupini paklangji. Lason hak taksi BJP atum mentul artikel 2 pachun po arat fan prabjit ben pachini sirak nang po lapen ningkan kon atum ka chonghong na helang je artikel 2 pachun je fan ningkan capture yat lo lason hak taksi purthimia kemanglong karbiang long arat ke inglong aso karbi pem chenglong inglong aso fansi people ante sangkurang long along rong thom do hada halada garat tumhan ke Karbiang Law Autonomous Council lapen BJP kachari atum apota bangke tipe puselang tumhan reject ya lake li tumhan birta nang pachini pamil lo lasi non ako dutulang PMAY hemso parliament pen Karbiatum han kang thana sai bang sinon baklang nang jong si BJP nang dunde pulotang te nang hem ahem so bangge nang pitek te pusipu labang solam tanang baklang dondo lapen number 7 bangke PM Kisan Karbiatum non puan ta kelong letum doptik lang rong aloma lapen dutulang kijut si nili paklang tri bangke Dipu railway lane tipotsi nonanta eviction serekla lapen bolongkomaji 371 bighas irrigation along le tuliram ronghang ke haimen tulo eviction po las son kepdo lasinili puye bangke papurai komala papurai pulotang te em omo apilo surjo rongfar alang liami hailo je tuliram ronghang ke hai kaning je do je englong asok kaliaphan komane akar bipi jong dokok pulotang hela tuhan ke longle patam ta cancel po bangke kedamtang tuliram ronghang along amai long kaning je lapen anisi council long press meet ke do sim taro ke hai tumta labang solam thening je pondo lasi tuliram ronghang ke hai nangli mentu si papurai longle apota doan mentu si nang likang than pola bang sotowar ke Karbiang longrat nang sulang tinglu lason hak taksi Sri Mongola longle dak railway akung dipu railway akung along ale railway len akung long aliar kung long halak dakta ciri krehini polong ledo labang so longle pota mentu si kang than sirak pon nang le prabjin kara hamacinang po jong si Karbiang long nang le cipuji pulotang te nang lato mat prabjin pen patta bangke nalik han sirak nang po pulotang te nang lihen lo Bihar pen kewang atumban dim klong ke pegabang fulo lake Karbiang long along le lake tuliram ronghang apo khigali lake council ke tuliram ronghang apo khigali lake Karbiang long arat Karbia khe pen chenglok inglong arat atuma long le lake Bihar asor phale baki thik pikali UPS और फले बैक ला बांगसोलों लेकी ठीक पिकली ला पेन हा वेस्ट बंगाल पेन के वहाँ के चेसो नेपाल पेन के वहाँ के चेसो तुम्हें दाग लोंग लेकी ठीक पिकली अपेन हा बांग्लादेश पेन के वहाँ के चेसो तुम्हें लोंग लेकी ठीक पिकली लसीला बांगसो लोंग ले पट्टा मेंटू सी नांगली कांग थान सिराक बोला बांगसो सी तुम तोवारंग चोलांग दिंगलो जोंग सी नांगली एंग थान ठेक ठे ने एंग थानुन एलो प्लोतांग दे नांगली ला बांगसोंग होय पेन चिउ बुमो नांगली उनेलो पुम सूरजोरंग फार्माता नि सिनिंग जेलो केंते nitungke PGR nitungke eviction no nelo pose surjorong pargalang le social media long maselang le sisi card de lage te pulotang le tuliram no hang tang thanun hilang ma un e lapen dutulang je contract do ana bangke karbi pen cheng lok englong asutum si piat nang pu Jadov computer tho komane jen store ta ho Sri Mongol to Hanuman Bhandar to MS Agarwal tum hana bangke kam ki piat banging tonut
jong si nang li Karbi Akhe inglong aso tum han develop nang ji pacing thurji ning hang pulotang de tum hang contract ki pi bang ing ton dak Karbi Anglong atangka Karbi Akhe inglong aso tum pachunang dak hem pacikim mang Karbi Akhe tum lapen labang so tangka dak Karbi Anglong patona Karbi Anglong dulu pelotang de labang so tangka Karbi Atum si doktor nang man po isia bisa repacali aja kong dopo hem kang tui cikim aja kong dopo mesen ili tum kecu gijon hormu dalong po piniani tum hem diri tabe tabang sorat tum sini nang lagi lasit tuliram rong hang prabjin pen nang lil high supply contract ki pia bangeng ton mil ki cia sotum ha ta ke do Karbi tum pini contract choklem do na thaiwe non BJP long ke do Karbi atum hang jo sita hal tum contract am da cholong thek har thoni pilop tamte hajira arni si hisap walo isia press mill long do si inu long si pharo po suri si to hajira pipi komola pige Jadov computer join store Sri Mongol tum sila tumhan pi glass corner tum sila tumhan hajira pi hala papurai tum sila tumhan hajira pi latung ge hajira chongda tum choi pini BJP long la press meet ke to hangjo ke la ke hajira chongda la ke nitum nang tum hanang pu pipo na rajot po nang tum ni thang tangka nang pinu la phan chot la tum Karbi Akhe la pen inglong akhe tum han ke raje phan kal la pen ki jutsi bang ke Volongkomaji 370 bighas hadak 400 family hadak ahemi kim tang dolo non hadak koma khe dolo ha Bihar UP ben ke wanga Bihari Bengali non tribal tumde la pen ha konane Bihar ben ke wang la muslim khe to la pen ha West Bengal Bangladesh ben ke wang Bengali tum se dak non tribal Bengali tum se dak kim bom hala ke government along le hada ke government along le kidu ji si a odawi sta ladak ratum vote beng a join pini ante eviction je fan claim ha hede te pulotane ko mat phalo kerai gente Karbi Akhe phale kerai ma kali Bihar pen ke wang ke cheso UP pen ke wang ke cheso ha West Bengal pen ke wang ke cheso la pen ha Bangladesh pen ke wang ke cheso to man si alang letum adin ki thik lagi la si population pe langdam sita more than 2011 census ke 2,80,000 elu te non 2024 census el tum lang lotang te kon po itu mada bang nang chopo Karbi Anglong jum si pun hilang mante komala population jong ente non puthato lasi labangso implas nang bat ke mul tumalang li loteng pathana pe non ki jutsi bang ke railway line bang Karbi Anglong Autonomous Council dom tipotsi eviction claim clear lo kedam tang hodai dan nila bang solam ningje bomlo jagiru dolong railway lane hada ke eviction un da Karbi Anglong pole eviction ne dekke da ke lane a long line puke Karbi Anglong Autonomous Council pute ipola tuliram rong hang eviction je fan claim hundet ipola ta vote bank phanu mante non ML election tum dong si labang so eviction der putang te tum ML election rem khop nang putang kapere to kok loma lasi long le pen bang ken le tum politics pathuiri lasi Karbi Akhe long le inglong sto main phu long le lo la ke Karbi atoma long le lo le prabjin pe nang le eviction sirak nang pu jong si wen pulo ke eviction claim hai he claim thek he pulo tang te nang le CM mang hoi pen si ubomut eviction thek atum dolang pinia Karbi Anglong PSLC lom dolang PSLC atum long dolang labang so eviction claim hai tu lasi nang li claim sirak nang pula bang apen kijut si elang li kijut si pu bom lo isi alam do kok lo article 244 alam tuliram lo hemprek ta hang bom nang di development da claim bom nai ningkan kon lo ki chong hong nang helang article 244 ke pachun hi fan alam tum dispur Delhi che don thol step pinier ni anta autonomous state kelong ji ke nonanta atowar theglong lelang geno ningkan kon lo chi song nang helang ningkan kon lo ke pahai nang helang batai kon lo MP ke pahai nang helang batai kon lo MLA pahai nang helang lasi nang le tum jong si autonomous state wan thek thelo pu Karbi Anglong ra chi thanda ko lapen nitum claim thek thelo punang tum rat alo isi ridak chi pidar nitum pini pen claim un elu punang tum rat phan chi thanda ko lasi ke claim thek ke pachun thegi tum dolang lasi nam tum hanang pachin lo la Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang prabjin pen la haya sai claim hai nang po nang si Karbi Akhe inglong akhe pan karja bie phasin nang CM nang le phanang e peglo
sinang li po si claim hai headet malahaya saya mu la sinang li prap jin men claim moi jong si claim hai hello lo tang te labang so si mang hoi pen ini nang nelo apen kang ni ta order velo jong si APSLC pen nang litum ili tumang bo agreement donang cek kloi jorang bong nang pinoi ngil tumhan APSLC atum han council nang pachari e cek kloi jona porang pinoi la longle ke do an non tribal nang konana ke do an ngil tum cek kloi jona ang bong an tepachun thai pulut nang tum jong si eviction claim hai ke pulut te la lo li pachini asi non la implex salam nang ke barra mang ke ili tum ni tum APSLC law secretary khai basi pathan polang li fani li pathan jela mang lo je karbiang long non malom ke hangjo lam je implex bat bi klo puselang li kening je tuliram rong hang ke hai apen BJP long ke do hal hajira cho claim no na tum hai hal tum danolom hangjo hal hajira cho claim no na tum phan pir tuma law secretary hen pelal tuman pathan kona to prangsi pherang ke tuman ke phap ating pen ke bang por akhero pilo neli hin pen lasi itum APHLC bana ke mangal han lo ilitum jasmet thana link sita ilitum karbi laben ping long akhe phansi ilitum constitution ateng pen itum jerai kom nei bosin ilitum than bom lojir ding ben tami lapen ong dung atum pulo hemprek si hang nang po pelong nang po pichunang po lapen sik sidul bangke lake kelong tang hor muluk pusi ong dung tum ipude lake khang lem det lem danang nilu pusi kaning jis tame dak penili ki pakla dungang tungbang kala han lo nang lin mo pak nam lo plong te for example anu pak abang abeda thon the arso ta arso se lapen okta chong thani e thengna thumi e pote sono pak kuma bikok lo te an use tiplang de pogedi ang ruwang ang po abeda thon the polo tangte lason thot si 6 schedule ke hang galilo lage ratum chini nang po 1951 elitum district ke long pen amasi lage doko ang dun bi aron ke lapen si council ke seng ilo mati 6 schedule ben si lasi non abangke implementation polo english men ke itum dak 6 schedule aron allo along a point wise dolo ili tuman ko PPC ke claim nahi ma hala asaya bang pichu nahi implementation polo labangke lasi tuliram rong hang atum aphan tum pubom lo je ile tum hembrek ke hang bom pu polang tum na pulo lapen hang bom nang po iselam lo ba kado ka beta hang bom lo 244 e constitution long do ko posi sitame dak ile tum hembrek comment tu sikilong po lake majuk ta guarantee pion e gedi non even BJP dum da fail der lo kalang tum promise ke ningkan phong bong sila tum hembrek wan ei pulo hack der lo nona bangke hembrek hang bom unahut 6 sidul pen ilitum aron pen itum hanang piajak kongjong si cewar bom pangbobom pulo tangte moile tum hembrek ke long thuana bangke aja kong abede ko lahalo lasi ong dung atum pulo je 6 sidul ke hang tang hormu ke long tang hormu ke hang warang nilupu la bangkali tum ratum chini nahi bangke aron ke dolo seta da council pen pichun che der number 1 ilitum kebe ke che arat akhai tum ke nang bat ulo pu tum che than pik komentu ne party tum hire lo congress ningkan kon bene charier lo ASDC CPML ta nang charier lo non BJP tum bang lo de setame ladak tum ka chini naya bangke je ang tan pen wang bom lo la ang tan men ke wang tum han koson ka detect koson lo itum ke khang ko aron pen pe de une de jige di ke thenge chok pen ke human rights salam du da question bang le po muni ipi thi polo te la ke chok si de ji lo do ko la sil tum phan pu bom lo gende karbi la pen tribal tum phan itum kipi do ver ke pareng ver je phan itum elame ki itum jutang itum along le phelang itum bisara ron ke dara ron la pen misen pen itum hap ki sat pusar pen nang kemo bang bom aron andami reng ver nang ji pusi itum phan la bang so 6 sidol pen itum hanang rai tangte non ilitum pu bom lo ang tan pen ki bege che tom phan jong se khang nei pulo tangte ang deng pi hini ang deng so trok sia teng pen implement nang pu 6 schedule paragraph 2 sub paragraph 7 itum pu bom lo ke la jong si council tum pi chun det pulo tangte akimi de voter list selam nang pu la so ka selam aja kong na dak dulu ke ang deng pi hini ang deng so trok along pulo je C along de A B C H ando ladak
silong dak lang nang poitum the qualifications for voting at such elections and the preparation of electoral roll therefore puda qualification pulote schedule tribe atum ma kali la dak etum tok on bolo the people representation act podo non MP MLA election ban ke hadak tok la dak du apu me amuni da bang a candidate bang jong sa apu eno hi ingcham bote hadak contest non le election la si eletom dak 6 schedule long pulo je koma dak hedum si vut jok long ponte la panang tun tun islam den paragraph 2 sub paragraph 7 along paragraph 2 sub paragraph 6 along tok lo la pen ki pichu nei bang ke paragraph 2 sub paragraph 7 long siklem nang pu la pen preparation of electoral roll komara tum si aphan akhe man si tum vote pa jok long po ane 6 schedule ke tum chini nang po je tribal la tum phan lo aprang men ke do tang tribal tum lo ba itum karbi tum lo di la tum phan si voting right itum pina po la lo apen ako dia long putulo the qualification for being elected at such elections as member of such council komara bang pusi council along a member ke seplang on po MAC hai komar akhe tum lo karja pun po dak tai tum allo je slamon engke 6 schedule paragraph 20 long pulo gedi paragraph 20 alam nang lipon no dak paragraph 20 long pulo tribal along ri pulo gedi paragraph 20 yo tribal areas tribal areas konana lo kapuri dun ke part 1 part 2 la aber ke pidolo table part 1 part 2 part 3 an dolo yadak ketok dolo ladak pulo the areas specified in parts 1 2a and 3 of the table below shall be respectively be the tribal areas within the state of Assam are low de Assam are low pote Karbi Anglong and Hills lapen non akhi bangke Bodoland don nanglong don lo tribal area long se puri don Assam long make lapen ako wang thupo the state of Meghalaya ka angto no masi tribal area lo adake thom tan mas council lo lapen state of Tripura ta mehala isi PTDAC polo adaka tribal area puri lo lapen last bangke Mizoram nasi northeast along bangke clear state of Hansila dak paragraph 20 long bangke pekla pon lo tribal area pu lapen dak puthot mani silom alam nangklang thuli lo je Karbi mate la APHLC leaders sarje ka thar bangke je Karbi Anglong district pukali ave lake la boson ke lake tribal area apose kadu kaweta akang tan me nawang sida gunang joklong pu pusi BJP tum ai sugi pot laga mang hundam nang nilo di paragraph 20 long ne pakla thu po paragraph 20 long sida tribal area pu tumhan pu et lo pli lo Assam Meghalaya Tripura lapen Mizoram laso tribal area arlosi Karbi Anglong ta dolo and Hills ta dolo dia lapen Bodoland ta dolo Assam long ke mang hundang nilo a nomenclature amen ke lale lo lage non lo mason si puge di amen lar ploji jaji pu pene si ai sugi pon mati like constitution gante lage hala kita puri hete hedi constitution puri hete la senang mang hunang mang ram dun lap dilo asi chipur hi nei chipur hi lote black and white aki ga kilo tum constitution ate pen ability tum chini pu konasi ke lar lang mati lage lale lo setame Karbi Anglong ta paragraph 20 arlu si dolo Meghalaya ta dolo Assam ta dolo Tripura ta dolo Mizoram ta dolo tribal area pu la so definition ka explain posi BJP to mani thi asini chuning ri bangke Karbi Anglong ara tum ning binang ne ke than tap kali nile tum da luthui lang pemi si ke than la nang nang gedeng lalu lasi mopen pulo influx jong si tum khangi pulo tangte mopen pulo ke paragraph 2 sub paragraph 7 ateng botali selam mot puningkan pot trok siap perang men tum kan siluti nonanda ko kre gedi lapen aku bang thulilo PGR alam bangke chelong ga pacho pana thai poda chini lo adu ga beta chini lo revenue department dam dahala so area ke chelong pacho pana thai po bang hadak mata ke tok adulu and then non bangke je APHLC dumsi Karbi lapen inglong khai pancing on hipu are ni tum ke Karbi tum inglong ara tum kereng very fancy ke claim no ti anar ni tami lasi alang tum eviction people lo claim te der non na thai pe durut mati dia methan dum si the Assam Land and Revenue Regulation Act polong 1886 long ke tok ke di fourth bit poda la hai encroacher sa tum han ke di ajir piding udan ang ni tho notice pili nang po council pen illegal putang de lo ke
masih nang tum han hadak do dam thap lo yo alam mang ke lo te he la si eviction det mo ko dak di Assam Land and Revenue Regulation 8 along rules 18 along meong ke tok do halada lapen non itum ka chini thuna ya bang ke lo ako ani si sar kipu thualam abang ako aning ke oily lo BJP tum je 180 days ni pharoi sira ni Trok ner cap 180 days 180 days jongsi dulu polotangte ladake voting right nang long pu polai do ladake putha balin tum council a rules along do dak nang tum lang pe mi te thek long po council a rules la na code along tum lang lote thek long po da ante lahai a rules ke chok chi personally tum ge pu bom lo ke di last 1951 district council rules budui mikir hil district council rules budui la nai punitum pu pik lo ke di High Court long da case pidam lo PIL nitum pidam lo high lo non anta labang so a district council a rule sa bang war bedelo enware laki enware da posi chok chilo ke di laki enware posi a lo do nang limuni da fan toyi pusita a lo do nang jele thabi pusita a lo do nang pe jogi pusita a lo do nang la putumre puing thuru be chok dei nang jel jang chok ta ko pulo tala thengam da ko puenam dei makali ke di nang bel enang a procedure do there is a procedure in everything what the law declares the law tengsi itum claim unji lasi laso 180 days tame konat pensi reference ke enam lo la arjuna ko konat pensi ki wan lo nang aron pincong in pute di pincong thabre ke chokchi jeneba non itum voter list thanai pulo jong si voter list thanai pulo tang de konat pensi itum phan aja ko nang pilo pode itum thak nang ko ige mokod along le tum lam chida namis dai tum thak nang koi engke ni tum bang pupo la ke 6 schedule la constitution angdeng bihini angdeng so trok along ke tok do la so trok along aposini le tum ge ke claim boita me tum than no long ko atowar do ke claim nei kidam nei aniom la si non la 180 days ha di ho la dak 6 schedule lo be hu relapse ta la 180 days muni dolong ba di na ta bi hala council la rules song sila tum ke tok tong la si la nei pulo ni tum ge la nei la 1951 a rules amasi totally la plot nei la plot lo pulo tang te council election town committee election village council election anda me pilitum ing long akhe ka di pen ka preng long khai tum si vota jog long po election da contest long po la pen la so teng ben si tum long le land rights di non da council tum lang nam tha hai council land lo ke chong pan chong ru non ta hala 1886 apota ajak endon det lo ako mikir hill district council land and revenue regulation act pota en chom lo lasi non la 1886 apot ke lake thoya ju lena ju Assam along ria phansi jasemet ipin chong man lake itum dak council pen akang thim lim along le aron on anda pin chong sibe to bai nang tum texer pan arju dom thala nang tum chini ji lasi non dan itum pi bom lo labang so along le aron lapen labang so 1951 district council a rules la ke la le det pen aposi ki be ke chetum ge bang bom lu court order biloge lasi nile tum APHLC pen bangke lahai pinchong serak na pu lapen public tum pu serak na pu vote ki kupi phan la public tum ki pi ge ilong ri ekhe e jati adoka ve phan ipe jogi phan si litum vote ki pi pen kang wai lasi rat tum long si jakong du itum than bom lo dimos kratos pulo ke di dimos pote the people pulo kratos puke power pulo rat atum mamulu katum long si jakong do posi ke chok che amang pu ba a leaders a party long ke tum dunde de nei lapen itum rat atum aja kong chini nei non bang ke rat atum a phansi EMCM tum ta e ko nang tei bui di reporter ta mana ka check pilu ko nang bui di are la puing check rong pote la ka hala reporter mang ta ala a news ma si pipi det pola ke pipon pe det la son ko pia pot pa cheplang long po public tum aja kong chini nei pot public tum sing check nei nang non mat paragraph 2 sub paragraph 7 selam OCM lapen BJP government tu salam le polote non 2026 lapen 27 MLA lapen MEC election ke vote pakta long le posi rat atum si check ni la so towar people la ward number 1 2 3 di phumalo anan towar ke back kopi pot salam le de non bus stand da mo hola drain lang comment thu di ho abata bang le hem dam ta ing him de kang long la so lang ke la ke town la lo malu la bus stand he di phu bus stand he
non anda lahai kamen thu kamen ui pot anda silam le pin chong che lasi public tum jakong chi chinira it det along ri aphan jong si chinghon pen pering ba nai polotang te nilitum APHLC along nang che todo non la pen APHLC jong si ke hailo pote la dak constitutional teng pen tinge che dan ji government manda phere re la pen maju mana phere re lalo la pen nilitum pu ha pu da hai non da me je nilitum APHLC la ke hailo te ke chairman ke ing than vek bla ke la pen la ke PIL or dara teng si nilitum klempu PIL a number ke 917 di labang so dara teng pen nilitum haidet lo pote council long tame tum dak tem det po la pen qualification ko maratum si election thur longji ma contest on loi ma dak la lo tok det successful la teng lalo la sinon bangke itum ratum arjudun tha BJP a party la pen congress ma me arjudun ta me ate freedom of speech ke do kok ma di nang arjuri lason ningjeri ke itu manja kong abe nai pui phan arjudun da me je nang tuma party nale tuma party pen ko pia step lo ke deng pon ke keche ke biamen than hai ma ku BJP phan arjun tha ba konane public amai long arjun tha laswa tarju a question a reply ke nang thakai dei tuleram rong hang da nang thakai hi VJR long alam thini ke tum theklong lo ga di kune koise di itu misa prosar misa propaganda po ga di pu da kalang kopili long bodila kopili malo Kopusi VJR ke tharli pamati lasi manghudu nang nelo itum apor che phalang mudu nang nelo lahai lasi itum nili hin jung pen kachoning ribang kala lo je APHLC fan jakong nang pidunon jakong ki wang lote ki hai lote lo teng pen nili tum che dan pu la pen nili tuma phi rat tame ong dung rat tame na jabun pu posi ning ke pen nang tuma pachini lo lain pamupen papuroi ko jadi basi papuroi ko man la pen ko naten lo ke bang la pen tarbiang lo komen tu lo ke bang alang di lason kota labang so apota papurai pulotang te ilitum chinang ji alang li ke do ke nilip constituency Chukihola high school adung selang tung handanang endo hap Bihar pen silang komen lo tarbiang lo labang so ningkan bang details bang pipela hadak sidolo haladak pen selang tum do si hadak pen thelo kam so claim bom lo la party long pu la national party long don bom pen mat koson pene bang kar BP pa cipangri long lo kar BP ta akapek ta kalilo UPDS kang tang kring kar biya khefan karja kring ang dir pisi bang pon pichula ante hala bang so ai Bihar pen kewang akeche so papurai afan surjorong para ke hai len pata ing tham hai pum rat palalang li pachina ili pui bangke lapen isialam nilimo pen ningjeting nelo je tuliram ronghang ake hai dipu 1000 kuki dak influx bang elopusi Manipur pen angka elopusi lang lipu lasi labangso details ke karbiang long arat afan pachini sirak nang po lake media no alang li pachini sirak nang po jong sialang li pachini thek pulotang telang li siat dai chenang mumu karbi la pen kukyang bong kachar wo do pulotang te lake tuliram rong hang siat dai chi chenang poloke athe alang li inura CM silabang solam kaningje ke la kalang li details long malong lila tarathan pachinang pono nili tumge hangwek poloke la pen karbi ang long rat hang nang po social organization at hang nang po athe da ke khiang bong dolang kupini do kok lo pelotang te lake adai ko malogen po noni tuliram rong se dai chenang po lake tuliram rong ha ke paklang thek nang po konat sila 1000 a kuki tum ke doma non kat han paklang thek nang po bang kuki tum da pulo bang wi pu elo kente mani si apex budi tum da bang ningjelo bang wi da ke lasi tuliram rong ha ke paklang thek nang po sita piniani manghume me Assam government a chief minister Himonto Biswa Sharma ta ningje je karbiang long kuki nang lut ulo opinion na kaningje theklong le nang tuma theklong le opinion ni ta niri tuma theklong le media long ningje jela Himonto Biswa Sharma komala toy ke lake bongo sena tumsi alang teman keto pini bongo sena sim cheplang si alang tum inglong asong bong nang ke thak nu je fan ke klem inglong aso nang pachar wesa si klem kasi tuliram rong hang thala long ga pham che danu nelo kasi tuliram rong hang ke la so pham ke che dana long mangalang che hegi bak sungkung bonon a the kuki atum ke wang pu bang ke tuliram rong hang tapak lang thek nang kok polake
labang so lo details na paklang tek nang kok data nang kok po adapta paklang tek nang pu kali te la kes kok ko alang li la ke sungkrungi la solamang ke la si hala BJP long papurai long Sri Mongol Jadov computer lapen hala Hanuman Bhandar lapen John Store hajira ka chong dadu na tum hai hala press meet ke do hajira chong dadu na tum hai hala tumta details paklang tek nang kok pu jong si paklang tek thep lot nang de nang le tum si adai che nang bu mukar bia ke lapen kukiang bong kachar wo do kok lot nang hala tum si adai che nang pu nili pui bang ke nang le tum details long le pin pen itu PSL si jai ka thasan ki ko jai ka thasar pulo kukia tum han wang pulo tang te elong wet pang room et noi la tum han registration claim et noi photo et noi a voter ID ha en et noi details long lo tang te kapang thekta joy ki pupusi tum sar jai ka thari pu la pen long tum tang et lo tang te hadak jong sing sam jin lo tang te toy chu et nang pusi pu te la ka khenu lang ma non bang ke lang tum details paklang thek nang kok pu nil tum ge hang pu details leke la pen rap tum ta hang nang pu Karbiang long social organization do under details hang nang pu tuliram rong hang la pen hala hajira ka chong dadu na tum hore bong joy ni kupine sang ilina joy ni atum ala hajira chong dadu tala tum ta details paklang thek nang kok pu no jong si paklang thek thip lo tang te nal tum tala ke rap pen kali lo ke arona teng si tum ke nang sai nang kok pu lo teng pen la the kan kha de nang na pen si dolang Khan pamela la. surjorong phar kaning je an si Facebook long thelong je nim hang thek thia pramen ki bang akibe ke chi tong e plun thek thilu polam he hang thek thilang bodi kala asita paragraph 2 sa paragraph 7 along ke 6 along ke ema dia do bada tok te na la pan pen ke bang se plun elo puta tok te hoda ke la si alama bang ke BJP tum VGR along ke do bihari la pen benguli ke che tum pan plung nang kok na pe di ho kap here si solam ke to lo long ke nang nim hang thek thia ku pen ke bang ke plung long le ke tok te aprang si lo islamo frame the rules frame the law then you deport the person who has been settled in VGR land lalomati lasi hala tumke ki elo kasarandar lo ari gachi runglu kece asa korbo punang kok dei itu PSLC panang pu pik setan itu tumke ate no lam pinita mane ame piban ke kai pu ini tum claim play ate ne tum respect kar dia leader sanse sita me aja tum limit cross dereti sita pini ke tum punang kok po jong si aron do kok apida ke claim he pulotang te lage kece asa korlo lapen kece long si mo pen puson si hajira chong dadun lo alo aja kong otan council long ingitan apita ke claim he hola VGR long tot prong illegal atau phan di latum phan ke chuplunga he de lapore kona thrak me alam itum lasi itum ki pui pu bangke ladak manghuna gelo nang VGR chot kali lo 60 dola tengke dak district council seng se aprang pen district long le aprang pen ke do atuma phan hedi kiseman lo teng pen itum lang kon me latum phan bang for example Kilonja Homia aprang district long le aprang pen inut bahini do tum phan bang itum consider pon be ponji bolo dang 4% tum phan bang setak ki b ke c wa atuma mang phan ke non la biharia ke vai meng bongo sena ke wai teman ke tum ke dake pilong le atema tum ke refugee buke di refugee buke hala sebut nang deport inte non da refugee polang tum chini lo refugee bunde deport no inte toy non inte refugee te mangen non da toy un lo ke deport lo toy te de allo dolo refugee pan deport nei la sene tum ke deport nei bom lo deport mane toy thu nei ame thang adim west bank bihar mangen bihar toy na bihari teman ke manipur ban toy na west for example bangladesh nge bang bangladesh deport thu na ko lai bongo sena teman ke lain lo kasi surjorong parino da iam son kaning je ke lage kara kami besinil tum IPHLC ben dame paklang po ki unia lama be lage just nang law pen claim mot la tuman ke pun den nah IPHLC party ben ke pun je IPHLC mai tu je ta ke party yang long district men ke la sanksi la idol len ku si aprang si bang ke long le kelang kan si party yang district sebenarnya tribal tu, tapi kalau long so kai polisi dah dijong di pantai kan la semuanya jong na tum pulo constitution nang lang dum dia tum ke confusion da ko kati student dum da komasi lu chari dum ma adap prang pilo regular school attendun vera tum si hekta ji ba kopisi teacher ke than mahala case dun tegi
non ilitum pulo sar tame pulo sar ki pu bangkala son lo paragraph 20 angdeng ping koi 62 long pulo ngoet state clear phan ke Assam Meghalaya Tripura lapen Mizoram phan ke tribal area long riar long si pilut polo la ilitum Assam dah dak dolo ke di Assam ta kaduk abe mat kali Karbi Anglong NC Hills lapen non ke BTR polo ke thom phan ke tribal area long si dipon polo non abang ke tribal area pu pondet je ilitum Karbi Anglong district pu bidat poke la ke BJP tum kamat ha amang ke man lam la ke ilitum Karbi Anglong district poke ki dotang long da 62 long ka part 1 long sidak dolo la kelari pete constitution dak doji bado et lo dak NC Hills amen dolo Karbi Anglong Mikir Hills district pula dake lapen nona phibangke bodolen tom nang long dolo la se ke lari pu bangke koson si kelar po lunang nelo la bangke setame Karbi Anglong ta tribal area paragraph 20 arlosi dolo kok lo laso paragraph 20 ateng si sar ke ka explain namasi hala tombang kita purpe ongong pote yo bolo te hang sopring ti la mangai pi tu orjun rong bola penglong de ti ni pine la se confuse lo pote constitution la everything is given here and you will know better day anu tinda purep nei la sini tu me PHLC si porcha nei bukali ka do ka we ke thege phan ke media court te tum non citizen ate constitution ke thek pe na posi tum ke view la penitum la pulo dak aprang ben ke do tang atum di tribal satum itum district long de aprang ben ke do tum han ke latum ke land rights tanang long 60 dollar teng polo tang for example tu Meghalaya di Ribhoi district Karbi dopi aprang ben bangkadak Meghalaya district kikim kera aprang ben ke do tu latum han ke latum ateng si people lo la ke mang hunang milu komania tribal han situm lang seler nei tho mane plung nei theng nei tho puke chok dei lolong pupe aprang ben atum han ke tum la so teng si tum lang ponang kok la lo non kapre long ta do lang he Papurai itu papurai bang ke along le kota dolo kota nomor along le kota silo mo den pani khatu na ni dola bang inquiry bom lagi inquiry bom lo alang tea garden tado apen rubber bagan tado la kalang tea garden ke nang itu media tum ta dam tame Chukiola high school anung si tea garden dolo papurai tea garden lo la pen open kelar polam Karbi Anglong jai katha ke Karbi Anglong alar ke tribal land positiri pulam pati stat already penangan a department hormu amen ke la elo arong amen ke silam lo luring thipiadim ke uttor borbil thana outpost polo langpi dihangi amen ke Assam Gramin Vikas lo te kumar lo ke la kente labang solam ke hala BJP long ke do hajira chongda do tum he hala Sri Mongol long Jen Store long Jadov Computer Hanuman Bhandar long hajira glass corner hajira chongda do tum la uttor borbil adim prabjin penang le tum luring thipi cheban thekuma aprang luring thipi hada ke area masih luring thipi lo area ke luring thipi hala outpost lage police outpost ban ke pilo ke uttor borbil pu de komalo lo kente kelar kente langpi dihangi di masa pen Karbi tum cingrum pet pensil bang langpi ke lang lo itum hadum ta dihangi lang roy men lang roy lo dei ende labang so men tribal to men do ko pilo kelar na helang ko pia ke heno domati komara hotsi kelar ro tangte la BJP nangachari la pen RSS BJP nangachari pen joksi in haya men tanang lar bom lo nangkelar ke BJP RSS mi lar bom athelang itum si dak dipu dispor ha dilhi ta tum chedon tho kelar ji ke parliament long silarji jai ka thar dalar ri la pen jai ka thar span long li ke chojor pola mangke la ke alang tum kaning jelam dola nilitum pini press mera thaino ningje dakpo dak nang litum dail tum sar jai ka thar APSLC a president hema dungamal glass corner long le tuliram rong ha ke hai si ko jor lage lapen jai ka thar sara hema thengno lake bidasing leng CM dosi ka jor tekan te komal long le ka jor ken pe komat phalo dim ke pe ke ne la hai long le glass corner dak along litanang tum media pe en pono protesta la henlo hapu bangke 1984.86 aning kan si la solong le ka jor lapu bangke lage ningkan surini ko ne 16 ne 15 aning kan si alang li tuliram long ha ke si glass corner phon jor de te komala dai kente pe non isi nili paklang pon lang non ni PHLC ban sia koi nang pihuk di ajat non tame he
Setelah Cini नहीं कोमात सी जाकोंग लोंकांग ni mahal fansi question jasa me public tum hedi Cini नहीं BJP tu mana confuse non jaya kathar non APHLC long wang ve aprang DC claim bom hot ku PJ claim thek tu are